Witajcie kochani na kanale Tom Guide Krakau. Dzisiejszym tematem jest fabryka Schindlera, tuż za mną. Znajdujemy się 2,5 km na wschód od rynku, w dawnej przemysłowej dzielnicy Zabłocie. To tutaj przed wojną były żydowskie fabryki, jak na przykładowo firma Rekord na tym miejscu niestety splajtowała i na początku wojny niemiecki przemysłowiec z Sudetenland, władający językiem czeskim, niemieckim, postanawia tutaj rozpocząć biznes. Tu powstaje Deutsche Emailwarenfabrik, czyli niemiecka fabryka naczyń emaliowanych. Takie naczynka były produkowane, ciut większe też. I oczywiście przemysł zbrojeniowy, pociski. Zatrudniał Polaków, Czechów, Żydów. Tuż obok powstało getto, więc postanowił ratować powoli swoich pracowników i utworzył na zapleczu fabryki podobóz. Właśnie tam się udamy, w to sekretne miejsce. Obecnie ze względu na COVID Muzeum Historyczne w środku jest zamknięte, ale wejdziemy na zaplecze, będziemy mieć okazję zobaczyć infrastrukturę przemysłową właśnie tej fabryki. Odwiedzane praktycznie przez 1% turystów. Tak, znajdujemy się przed główną bramą Deutsche Emailwarenfabrik w tamtym czasie, czyli niemieckiej fabryki naczyń emaliowanych. To tędy wyjeżdżały ciężarówki, przyjeżdżało Gestapo po Schindlera, a obecnie mamy 155 portretów, taki pierwszy Facebook lat 80., ponieważ Steven Spielberg odkrył historię Schindlera i tu zobaczmy Itzhak Stern, bardzo ważna postać i jego rodzina. Tutaj Itzhak Stern, słynny menadżer. Obecnie 155 twarzy to właśnie Żydzi uratowani przez Schindlera. Schindler pod koniec miał ponad 1 000 000 złotych, mógł uciekać wprost do Buenos Aires, ale zdecydował się ratować swoich pracowników, przetransportowując ich do Brünnitz, już na terenie Moraw. Za chwileczkę wejdziemy właśnie na zaplecze już fabryki. Zobaczmy jeszcze chwileczkę. Tak, znajdujemy się już na zapleczu właśnie fabryki. Widzimy schody, którymi wchodzili pracownicy do fabryki. Tymczasem te schody są powstałe już po wojnie. W 50 latach była tu fabryka Telpot, produkcja radiotranzystorów, więc jest to filmowy trik Stevena Spielberga z listy Schindlera. Te schody zostały po wojnie dobudowane. Tym niemniej możemy zobaczyć tutaj halę fabryczną. Jesteśmy na zapleczu, gdzie patrząc na sklepienie, można dostrzec drewniane, oryginalne stropy hali fabrycznej. Więc obecnie w tych halach znajduje się Muzeum Sztuki Współczesnej Mocak. Proszę zobaczyć, to jest właśnie budynek Mocaku, a tu już fabryka właśnie jako centrum administracyjne, a Mocak to właśnie te hale fabryczne w tej części. Za chwileczkę znajdziemy się jeszcze ciut dalej, o 100 metrów dalej. Zobaczmy wózki do przewozu garczków i główna brama, gdzie były też ważone samochody wjeżdżające. To jest właśnie waga i ta druga część właśnie bramy głównej do fabryki. Rzut oka jeszcze na garnuszki. To jest oczywiście rekonstrukcja. Teraz troszeczkę oddalamy się, właśnie przemieszczam się na żelaznym rumaku i za chwileczkę zobaczymy garaże, w których Schindler miał 5 aut, w tym Audi Hodge, to takie ulubione auto. To są właśnie garaże tuż za mną. Zobaczmy, zaraz sobie podejdziemy bliżej. Jeszcze sekunda. Proszę zobaczyć, jest opisany nawet jako ramy okienne z dawnej fabryki Schindlera, portierni w tej części. I tu właśnie zobaczymy bramy garażowe. Też oczywiście miał tu swoje konie. Bardzo lubił jeździć konno tej części. To są właśnie te garaże schowane w tylnej części fabryki. A teraz podejdziemy do bardzo zapomnianej ruiny willi, w której lubiał przebywać. Podejdziemy bliżej do tej willi, tam głębiej. Ta willa tam w tle to nic innego jak planowane właśnie muzeum biograficzne Schindlera. Nie było tego olbrzymiego budynku, za tym obecnie apartamenty. To była otwarta przestrzeń, ulica Lipowa, tam już otwierała się na sielskie pola, więc bardzo lubił tam przebywać w tej willi tuż obok fabryki, około 200 metrów od głównego budynku. Przejeżdżałem panoramy, widzimy garaże i stajnie, a
w tej części, gdzie jest olbrzymie logo Ślusarska, tam właśnie był dział amunicji. Tam właśnie żydowscy pracownicy byli w osobnym oddziale w departamencie fabryki produkcji łusek pocisków artyleryjskich. Tu jeszcze Muzeum Sztuki Współczesnej daje nam tutaj taką atrakcję jak pisuar w formie fontanny. To taki mały klombik właśnie, a w tle właśnie hale fabryczne. Obecnie Muzeum Sztuki Współczesnej Mocak. A tu proszę, 1000 razy tu gdzieś byłem, a teraz dostrzegłem coś nowego. To jest jakby syrena alarmowa na szczycie. To jeszcze można, eksperci mi jeszcze tutaj ewentualnie zwrócą uwagę, czy to przypadkiem nie jest syrena. Daję pytanie do znawców fabryki Schindlera, czy to przypadkiem nie jest jakiś nowy jeszcze obiekt w formie takiej syreny. Bardzo przypomina mi to syrenę z obozów SS w tej formie. A tu proszę, portiernia fabryki Schindlera. Przez 1% turystów tylko odwiedzana taka kordegarda w oryginalnej formie. Także to wszystko lata właśnie już 40. Przebudowa, potem jeszcze na rzecz Telpodu powojenne lata. I tutaj właśnie znajdował się podobóz Płaszów, gdzie w 11 barakach mieszkali pracownicy Schindlerowskiej fabryki. Zobaczmy, nawet ta brama ma taką oryginalną formę. I przejeżdżając mamy tutaj ten budynek właśnie z ulicy Ślusarskiej, gdzie znajduje się tu prywatna szkoła ślusarska w tej części. I za chwileczkę pokażę Wam już nowe apartamenty dawnej podobozu. No, na miejsce dawnego podobozu wkradła się nowoczesność, tutaj sztuka nowoczesna. I zobaczmy, wygląda jak Pentagon. Ta część właśnie, gdzie dawny podobóz się znajdował, w tej części ulica Ślusarska. Kompletnie nowe apartamenty, gdzieś około 2 lata temu zbudowane. Teraz jesteśmy przy ulicy Zabłocie, 300 metrów dalej, gdzie widać oryginalną platformę wyładowczą i załadowczą oczywiście dla garczków, które były transportowane do różnych instytucji niemieckich, jak również oczywiście przemysł zbrojeniowy Oskara Schindlera na front wschodni. Właśnie tu patrzymy w kierunku północnym, a tu ta linia potem szła i łączyła się już z główną magistralą, trasą, magistralą kolejową Kraków-Ukraina, Kraków-Lwów. Tutaj już nowo budowane apartamenty. Wcześniej była tutaj fabryka kosmetyków Miraculum, jak również też zakłady Krakus produkujące wódkę. Fabryka Schindlera była usytuowana między właśnie gorzelnią właśnie Krakus, a hutą szkła, produkcją szkła, czyli do butelek zarazem. Kompletnie nowoczesność tu się zakradła, te budynki są świeżuteńkie, takie młode dzieci mają zaledwie roczek. Także to jest coś zupełnie nowego, stojącego na wcześniejszych zabudowaniach fabrycznych. Obecnie jest tutaj park Stacja Wisła. Dziękuję Wam pięknie za subskrypcję. Liczę na następne komentarze i widzimy się już jutro w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.